warahmatulláhi wabarakátuhu. Alhamdulillah, fottí bosóror mazé añára Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun zaáñde 9 October hóde híba, zaáñde 9 October zibá din zaáñde añára Rohingyare hámla goijjé dé din aijja ibá aiccé dé. 9 October hóde híba, alhamdulillah, añára Bangladecór refugee campor bútore zaáñde 9 October hóde din híba mainné dé aijja. Tóile 9 October hóde híba zeto mainné honó hálotor mazé noforáiyum añára din ibá. Kúcir din. Ibá kiyór din? Kúcir din. Ibá kiyór din? Kúcir din. Fura Rohingyar kúcir din. Kiyór din? Fura Rohingyar kúcir din. Fura Rohingyar kúcir din. Wabarakatuhu. Alhamdulillah, fottí bosóror mazé añára Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun zaáñde 9 October zibá din zasé, añára Rohingya zaáñde hámla goijjé dé aijja din híba aiccé. 9 October din híba, alhamdulillah, añára Bangladecór refugee campor bútore zaáñde 9 October din híba mainné dé añára honó hálotor mazé noforáiyum. Añárar din ibá kúcir din, fura Rohingyar kúcir din. Rohingya 75 bosór foijjonto zaáñde zulúm hái hái aiccé dé, honó maijjé dé héndilla nái. Ibá ARSAr torfóttun 9or dinottún Bormá sorkare tanaci gorí mara baiyé dé din híba aiccé. Assalamu alaikum warahmatullahi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aijja 9 October 2022. Añára aijja 9 Octoberor dinoré manaidde Bormár zalem militariye Rohingya koumoré yar agottún 75 bosór agolóti zulúm ókkol gorí aiccé, zulúm ókkol gorér. Hé Bormár zalem militari híinoré ARSA, Arkan Rohingya Salvation Armyye Mongdu tana cókot mazé Bormár militari ókkolóre mariyóre mozulúm Rohingya koumoré zulúmottún hálas goijjé dé din aijja 9 October. E din yíanoré añára noforáiyum, e din yíanoré añára nobúliyum. Incálla nosól ki nosól e din yíanoré añára mani zaiyum. Zindabad! Zindabad! Abu Ammar zindabad! Abu Ammar zindabad! Oktobar zindabad! 9 Oktobar zindabad! ARSA zindabad! Abu Ammar zindabad! Abu Ammar zindabad! Abu Ammar zindabad! 9 Oktobar zindabad! 9 Oktobar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, ettefakor sáte Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttu 9 Oktobaror din añára Rohingya hámla goijjíl dé aijja din íba aiccé dé. Alhamdulillah, añára Bangladecór refugee campottu din íba manidde. Añára honó hálotor mazé noforáiyum, añárar din íba kúcir din, fura Rohingyar kúcir din. Ar Rohingya 75 bosór zulúm hái hái aiccé dé, honó tokkót maijjíl dé nái. Ei din íba ARSAr torfóttu 9 Oktobar Bormá sorkar tana cúkore mara baiyé dé din íba. Ibá kiyór din? Ibá kiyór din? Ibá kiyór din? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 9 Oktobar 2020. Aijjar din ibá ó din, ze dinor mazé niki fura duniyaiye Bormar zalem sorkare uggwá zulum goredde koum asé hoiyónore, Rohingya buli hoiyónore foriso gorí faijje añárare añára. Aziyar din ibá óilde e din. Aziyar e 9 Októbor din ibár mazé aziya añára átiyaror zoriya boniyóre fura duniyaré añáráre añára forisoi di faijjí. Hénnanolla bóli aziyar din ibáre añára átiyaror matánna loiyóre yad rakíyum. Assalamu alaikum. Añárar cónar Arkan tolla óiyum kurban, Arkan dec zindabad, eddin goijjum azad. Arkan dec zindabad, eddin goijjum azad. Añárar cónar Arkan tolla óiyum kurban, Arkan dec zindabad, eddin goijjum azad. Arkan dec zindabad, eddin goijjum azad. 680 iswit Muhammod Hanif sáb, ahéri badcá Muhammod Muktar sáb. 680 iswit Muhammod Hanif sáb, ahéri badcá Muhammod Muktar sáb. Hári loiyé hókumot boddo boro beiman. Hári loiyé hókumot boddo boro beiman. Arkan dec zindabad, eddin goijjum azad. Arkan dec zindabad, eddin goijjum azad. Añárar cónar Arkan tolla óiyum kurban. Arkan dec zindabad, eddin goijjum azad. Arkan dec zindabad, eddin goijjum azad. 1784 Ruáingga zatire hondilla zulum goijjil Mog Borma miliyóre. 1784 Ruáingga zatire hondilla zulum goijjil Mog Borma miliyóre. Hodún cóhid goijjé Ruáingga musolman. Hodún cóhid goijjé Ruáingga musolman. Arkan dec zindabad, eddin goijjum azad. Arkan dec zindabad, eddin goijjum azad. Añárar cónar Arkan tolla óiyum kurban. Arkan dec zindabad, eddin goijjum